Qancha tish? 2 tish bo'ldi. 2 tish bo'ldi. Uzun bo'lgan qo'chqor ekan. Garbonoslarni qaranglar. 96 96 boyi. Quloq 21. Quloq 21 deydi. Endi bahasini ayt. Bahasi 5000 so'radi. 5000 dollar bu. Maşallah. 5000 dollar. Chip em olavi. Liniyasi ne? Stariktin primoy balasi deydi. Mana o'sha liniyamiz. Nomerini aytanda alam deganlarga. 0501 657 649 mana qo'zg'ochqa tish buzalakmi buzganmi? Buzgan. Qana 2 tish ekanda? 2 tish mana toza. 4 tish qara? 2 tish ekan. 2 tish ekan mana. Toza ekan, ha? Bu qo'yin qancha balam? 85 tishi-chi? 4 tish deydi, 85 ming so'm. Mana tug'anlar iyul ayının 16 ayında 16 iyulda Araşanlardan выставкасы ötөt şu soqulukta. Uqtumuzda. Oğalaksizbe. 16 iyulda выставка болот. Бүт чипированный Araşan qo'ylardan выставкасы şu жерде болот ekan. Кирүү 50 сомдон ekan. Аны администратор коюп. Келип көрүп кетсеңер болот ekan. Макул байке. Ассаламу алейкум, урматтуу Doni Кейжи каналыбыздын көрүүчүлөрү, мал чарба көрөрмөндөр. Саламатсыздарбы? Бүгүн 27-июнь 2026 жыл Чүй облусу Соқулук мал базары мондай Арашандардын авесин астынан тартып көрсөтөлү. Канчадан болду козуларың? 20 болду. 20 алдың. Муну? Муну 50 алдым. 50 алдым дейт. 50 алдың ушуну. Ургачы эркекпи? Ургачы экен мына. 50ге 20 мон канча дедиң? 20 алды. Мына. Мак, буйрусу не? Байке кандай? Козулуу койлор бу булар? Же койлор бу кандай? Козулуу койлор. Козулуу койлор. Тиштери? Тиштери 4 тиштен 6 тишке чейин. 4 тиштен 6 тишке чейин. Жаш койлор экен. Линияларычы? Ар кандай? Чалып сураса маалымат берет экен. Бааларын айтыңыз, жакыныраак кылып. 65тен козулар менен. Козулар менен, чоң-чоң гене мына. Козуларын жакындатып көрсөтөйүн. 65 миңден сурап атат бир туган. Мына о. Мына. Кочкор экен. Ургачлар. Ургачлар. Кочкор 6 ургачы. 6 ургачы, 2 кочкор. Телефонду айтыңыз, азыр көрсөтөм козуларыңызды. 500 0500 67 67 12 37. 1237. Жети область доставка кыласы, Мына Жети областан көрүп аткан бир тугандар болсо, көрүңүздөр. Мына козулары менен сатылат. Мына эми атат. Көрдүңүздөрбү? Койлор 4 тиш, 6 тиш экен. Чалыңыздар, макул байке. Ушундай тугандар. Биз номерлерине чейин алып беребиз. Алам дегендер болсо чалыңыздар. Канча экен тиши? 2 тиш канча сом? 70. Камга барбы? 70 миң бул, Бул 30 миң. Коз ургач эркекпи? Ургачы дейт. Мынаки тугандар, андан кийинки мына козуларбы булар? Бардыгы 3,5 айлык. 3,5 айлык мына таза козулар экен. Ургачыларбы? Ургачылар экен. Бул дагы тиш буза элекпи? Эми саят тур, мына бир туган. Бул кайсы? 4 тиш. Графтыкы. Матка дейт. Мына разрестери баасын айтып коңуз. Козулардын баасын айтымчы? 2,5 миң булар 1000 доллар. Булар 1000 доллардан экен. Мына козулары. Мына 2,5 миң доллардан экен. Тугандар, номер телефон 0708 кандай? 39 80 70. Кайрылыңыздар. Линиялары бар, Бар, чүйдө болот экен, Кеттик, мына кочкорлор. Ассаламу алейкум. Кочкорлор кимге карайт экен? Кандайсыз байке, сиздикиби? Ден соолугуңуз жакшы, үй бүлө. Баары. Бааларын айтыңызчы, көрөрмандарга кара кочкордун баасын айтып коңуз. 6000 доллар. Тишичи? 6 тиш. Линия кайсы болуп калат? Лопестин баласы. Булчу бул? Мадан Аксакал. Кан алдык экен. Тишичи? 4 тиш. Баасын айтып коңуз. 2000 доллар. Мына кочкор сезон башталат 1 айдан кийин. Булчу? Танкердик экен линия. Баасы 8000 доллар. Тиши? 6 тиш. Онлайн сатасың байке? Айтып коюңуз номер, телефон. 0702 22 66 10. Рахмат. Мына 3 баш мыкты кочкорлор бар экен. Линиялары менен барды. Жагын тартайынбы аба? Машалла, мына кочкор. Бул бою канча чыгат? 1.10. Линиячы? Линия Вавану. Ваванны дейт. Тишичи? Тиши 5 жашта. 5 жашта?
5 yaşta olganda tişi qancha olib qoladi? 4 tishdan 6 ga ketib atadi. 6 ga ketib atdir. Mana tishini ko'rsatib qo'ying. Ana aqrin, mana. Bahasini aytingiz, yaqin qilib aka. 200. 200 ming so'm, ha? Сөйлешеміз да. Дағы tushirib berasiz. Mana tuğanlar. Қошам, тұқымға. Tuqumga alganlar bolsa, siz almashtırib atasizmi o'zi? Almashtiraman, evet. Qozlari miqti tushdimi? Қолларын барып көрсең болады. Bo'ladi. Buyursa. Buyursa. Barib ko'ramiz bayki. Telefonni aytingiz. Telefon 0705 0705 37 37 21 21 40. Ma'qul bayki. Isығата. Issiqata rayoni ekenda. Qayerda? Qaysi yerda? Ташпаша тайы. Tashpasha tayil Issiqata. Rahmat. Mana qo'chqorlar. Ha, rahmat. Qanchadan bo'ladi? Aha. $3000 bir tuğanı suratdır. Moştin ekan svetteri. Bu liniyalarni aytib qo'yingiz. Tyson? Tyson'ning nevarasi deydi tuğanlar mana. Kecha bir tuğan yozib atdilar. Tyson'ning liniyasi bo'lsa tart deb. Mana. Tyson'ning liniyasi. Bahasi qancha dedingiz? $3000. Bo'lchi? Sizniki emas, mana $3000 surib atadi. Mana. Bo'yi qancha chiqadi? 99 bir bo'lib qoladi. Telefon aytasizmi siz, yo bunday ele satasizmi? Telefon nomer 0501 299 199 deydi. Qayoqda bo'ladi Qo'chqor? Soquluqda, rahmat. Qo'chqor sezon boshlalayın deb qo'chqorlar ko'p ekan-a? Bir chekadan aytaverasiz bayki. Basın. Qiymildab ayting. 200 ming. Mana razres beli necha ekan? Tishichi? 4 tish болды. 4 tish bo'ldi. Mana ustlarini qarangizlar. Qaysi liniya bunisi? Blondin. Blondin. Basichi? 200. Bu 200 ming so'm mana. Densoqlari yaxshimi bari? Kashtaklari da yaxshi ekan-a? Bir o'lavi? Telefonchi? 706 meni mana. 02 02 67 67 48. 48. Mana ketdi. Doni KG degan kanalga kirib ko'rib qo'yingizlar. Doni KG degan. Doni KG. Ha? Hattalgasizmi? Ha, bo'ldi. Don xabar deb ta kirsangizlar, diqanlarni ko'rasizlar. Doni KG'dan arashandarni ko'rasiz. Keminga buyursa ham ko'ramiz. Je bu yoqqa je keminga. Boramiz ertaga. Mana qo'chqor. Qandaysiz bayka? 300 mi? Tishichi? 200. Quloq chinib atadi qo'y ekan mana. Qancha chiqadi ekan ko'ringchi bir. Mana. Bak 22 mi? 22. 22 gene maşallah mana. Quloq 22. Siz online satasizmi bayka? 3 qancha dedingiz? Bas 300 ming so'm. Nomer aytib qo'yingiz. Uzun 0500 70 86 87. Bu qo'zlar qanchadan? Taza 50 talar. Bular toza 50 talar ekan. Bu liniyasi qaysi olib qoladi? Krasavchikning liniyasi ekan, tuğanlar mana. Amolarimiz qanchadan? Ular 70 ta. 70 ming so'mdan qo'z qo'chqorlar, ha? Bo'ldi, mana baykama qayrilsangizlar bo'ladi ekan. 70 ming so'mdan alam deganlar bo'lsa, qo'chqor 300 ming so'm. Tuğan assalomu alaykum. Bağlarni aytib qo'ychi, to'xtu qo'ylarni. 50 ming so'mdan bu. Bular to'xtu. Bu qo'zi tish biri. Bu 4 tish bularichi? Bilmaysan. Ha, bularlar seniki. Rahmat, tuğan. Nomer aytavizmi? Bu yoqdanlar, sodang bersin anda. Bozor qanday bo'ladi negizi? Yaxshi. Bunda o'tgan yerlarni ko'rib otasizmi? Bormi? Bo'ladi. Bo'ladi-da. Ma'qul. Menda qarab otam, bunda o'tgan yerlarni ko'rmayapman, biroq. Buna ikki qo'chqor qancha ekan bu aka? 65 bayki. 65 ming so'm bu. Ha, bu qancha? 80 dedi. Oho! Siz aytqu bular. Tuğan gel nomerini ayt. Aytasizmi? Online? Ya, tishi qanday yaxshi? 4 tish. Nomerini aytib qo'y, nomeringni, telefon. 0709 15 63 36. Qaysi liniya bu? Bilmaysin. Çalıp ko'ringizlar. Qanchaga soda bo'ldi? 80. Ha, жаңылы surib kelding, 80 ming so'm. Surib o'tadi. Qarangizlar. Daha göreli. Bunu ek... Qanchadan? 65'ten. 65 mingdan. Qo'y bu to'qdi bu. Qo'zlar ekanda. Ekoting 65 mi? Ha, ekila boshda. Ha, bu bozordan sotib ketsa kerak ham, ha? Ha, telefonini so'rayni o'tmaymi? Ma'qul, anda sotib ketadi ham ek bosh. Mayaqni beraychi, mayaqni. Mayaq. Bu qora kimniki ekan, qora? Tuğanda bir setayın desem, iyisi görmey tatqa. Yok ki, gel. Bayka? Bayka.
Sizdiki? Kimdiki bu? Bayka, sizdiki? Meniki. Qandaysiz? Qanchadan bu qo'ylar? 70'ten kozlar. Qo'zlarmi bardig'i? Eki tiş kalgan koz. Qolgan qo'zi 70 ming so'mdan ikkovi 2 tish qo'chqorlarchi? Kosporlar 55'ten. 55 ming so'mdan. Tishlarichi? Eki tişler. 2 tishlar jap-jash ekan. Liniya Benim ablar narbudan. Narbudan. Telefon aytib qo'yamiz onlaynga. 707. 0707 meni. 75. 75 02 19 çalыңыздар, бағалары жөнді екен, сөйлесіңіздер, саудалашыңыздар. Мына жақта бір туған ыстықы бар екен, татып көрсетейінші, айтау бағалары. Бағалары қаншадан екен байке? 2,5. Сіздікі ме? 2,5 мың доллардан. Тіштері ше? Қозы тіш пе? Жаш екен де бұлар, линия қай сол қалады? Красавчиктің линиясы екен. Онлайн сатасыздар ба же базадан ба? Номер қалтырып қойсаңыз болады, еже? 0556 26 10 97. Қайырлыңыздар, алам дегендер болса. Рахмат. Маяқта да бар екен. Еже, қандайсыз? Қойлар қаншадан? 100 мың сомнан. Тіштері ше бұлардың? 4 тіш. Жаш қойлар екен, е? Бұның қозысы. Мұна. Ежем сатып отыр. Қозысын 70 мың сұрап атасыз. Телефон айтасыз біз, базардан сатасыз ба? Айтып қойыңыз. 0709 менен 27 29 39 екен. Мына линияларын сұрап чалып алсаңыздар болады. Мынауыңыз қанша мынауы? $1000 ба? $1000 екен мына. Ал жағын сөйлесіңіздер. Сұрап алсаңыздар болады. Мына. Ой, мұң мериностар қаншадан болды? Ой, мериностар қаншадан болды, балам? Алдың ба? Қозылар мен. Сатасың ба? Қанша екен? 22'den. 22 мыңдан екен. Қозылары қайсы? Тетігі бе? Атаны. О, қандайсыз байке? О, мериностар şu қозылар туды, е? 23'ten berem. 23'тен? Ене бала. Қозылы қойды 23'тен берем деді. Бұл қара қойды қу? Karanlıkta bitislik. Митис-митистікі де. Телефон айтып қойбайсыз банда? 0508 0508 35 35 68. 35 35 68. Рахмат. Мынаке. Енелерін көрсетіп қойын. Жетелей бер. Мына ушундай туғандар. Шу менен видеоны жинтықтайбыз. Сақ саламатта тұрыңыздар. Чарбаңыздарға береке берсін. Сіздер менен Дони KG жана Дон Хабар YouTube каналының админи болды. Ар дайым көргөзүп берип турабыз.